play wang yang hakap pedeng jong kandang ba ong ye kibril kelak kebamut wat ye ke kemat jong play face para log bay janga kani kalang kapar kabau play ula pak nang yangi bangin wan hai kani ke jaka bangin nya duai lang batpi bangin ke jong play kenang ba ngin sayoi ya kalawai kaba pernai ngin sayoi ya kiai kibau play ukwa ban penja haka jela chunga pat champi hakini kislam di bangsawan ladangi la bakla hanne paralog baye jona kislam di banwan jong ka jela jongi kinlong di banangdum kinlong di banang kinlong di banang jinjar ladangi la bakla hakani kasin kabamenta gonong shong shnong pensayoi ya kiai di banang shirkai di banja haka jala jongi namar katau blai wong yauniu shakri ubarit jongu wong kilai banong ya tinong shong shnong jongga hip jongga jalam ne kalaya ledong yaki to kala kabamut ledong yaki to wat yaga kmap ke jongu blai baladang ile yakita konong shong shnong jongga hip jalam ne kalaya pensayoi yaga cingkular joglai bakata ke cingkular joglai kalau wong ngan pentia yakari ngan pentia yaga chat benreu ngan wanra ki cingkerku haga chat benreu bal haga jelahi baro kowe paralog bayi chunga ngadon niadon hakani kapor takata kaman siam kamas naukia takata mensiam kabannya tuolem hapi bapleng ublay wat hapdeng ke jinglong jingman jong ke jela jong ikat ni wat hapdeng ki jing kemriang wat hapdeng ki jing mutlab wat hapdeng ki jing bangsat ublay udang hik ya ke jela mekalaya ublay udang kwa bansen syar ya ke jela mekalaya ublay udang kwa ban penmi ya kinong yalam kina hik ya ublay haka jela mekalaya banak kabenta kata konong shong shnong pidon kam banwat yauta ubala tau ya kabneng bat ya kakendo banwat yauta ubahau ya jingsen syar baro kalong banwat ya kakmat juu banong yapi kokinong shong shnong jongga jela lada pilale kumta pinsayoi ya ka jela shaki aka ki babha bachiki jingaru I invite the citizens of Meghalaya. This is a time for you to think, a time for you to ponder, a time for you to look from all angles, and a time for you and for me to seek the face of God. And when we seek the face of God, God will enlighten our mind. God will help us to see who are the leaders that we will elect. God-fearing leaders, leaders who will lead the state in truth, leaders who will lead the state according for the welfare of the people. And we want to invite the citizens of Meghalaya, as you go to cast your vote, remember that you go with a confidence that you have received the revelation from God whom to choose, so that in the years to come you will not regret, you will not cry, you will not grumble. It is you and me to decide, and when we have not yet think about it, this is the time that we want to call you. Friends, two things that God wants the citizens of Meghalaya to do. Repent. Repent. All the people of Meghalaya need to repent, right from me as a church leader.
leaders of our state, and all the people, we need to repent. And the second thing that God wants for you and for me is to seek the face of God. Let us sit a moment. Let us spend a few moments just to ask God, please help me. God, please show me. God, please open my eyes so that I will be able to choose and elect leaders who fear God. Para lagbay jangan ngakot yapi hagan iga jamit haga jakat kaba pipidon. Ay kan long kapor kaba pipidon. Try yarap yaga jalan nekalaya. Try pendi yaginong sensyar tiba nyek bat tiba itu bat tiba siap tiang yame. Lada pimpat judwai menoru siapang jongkani. Ko paralog bayi changa haki jakab pidon menta yang shipor se yang shipor tang shimenet labian ong ablay to isnay ya kachala mekalaya ablay to beni yakin ong sensya tiban yalam ya kari hakalenti chombe ablay to wanjot mai ya kachala mekalaya o paralog bayi changa ko pinong shong shnong ishimenet iba pipi yang bandwai haki to kichaka ba pidon ublay wong nan sngaw na beneng bad ngan penkia ya kari ka jongpi paralog bayi changa ublay kwa bani ka jala ba kanang hiar arsut ublay ukwa ba ka jala kanang kiu bakal long kumta tang rada manga pi kinong shong shnong jongka ni kala kabamut tang rada manga bamapi ni buat ya kamat jong ublay kam laylay shikentien para log bayi jonga ong ablay ngawat ya kamat jong me badi tai shikentien ni jingduai jong pi in sapeng kala kompong ya ka jala me kalaya itai shikentien i jingkot kerpat jong pi ublay in sapelong ya ka jala me kalaya kabanyo i ya ki ublay kwa ban le ya ka Pim kwa ya kabakum gata ko kinong shong shnong jong ka mekalaya Pim kwa kabakum gata kamwanja haka jala jonga ba jong pi ngin chua snap ya ki jingkular jong ki babun ngin ya pen snaw ya ki jingkular jong ki babun ngin kelat no ya ki jingkular ka ba shisha jong ublay ka ba ublay wong lada ki briu jonga ki balak hot daga kerteng jonga kin penrit yaladi kin wak yaga kmat jong ublay ong ublay ngan sngaw na beneng ngan penkia yakari para lebih jonga shipor haki jaka ba pidon ngam kwa ba pindayawan shido shine namarkan penkapnya ngam kwa haka jaka ba pidon yang se shipor haka jaka ba pidon yang se para nong shong shnong ublay kwa banne yai ka jala yang se ngablay na penret yaladi ngawan banwat yame balada pile tang kumta haka ni ka chanmit Pensayo i yaki kam ki ba pala ki ba ubleung sa pentau haka jala ka jongi haki ni kisngi ki bangsawan ubleun kurku yangi paralog bayi jonga artali ki ba ublewang yaki kam ki ba pala ki ba ubleung sa pentau haka jala ka jongi haki ni kisngi ki bangsawan ubleun kurku yangi paralog bayi jonga artali ki ba ublewang tu kala kabamut tuwat yaga kmat ublay paralog bayi jonga haka jaka ba pidon pilong mo ban yang shibor pilong mo ban snap shibor kadai ka ba kerki eti wale kai namor ublay udang iye yaga jala wadile kai namor lada ublay kren sho ka jala kan sajot lada ublay mai sho ka kubor ka jala kan senang hiarar sut ublay udang iye yaga jala mekalaya dei namor kata ulong yang khilek penbena ngala yeng ban penbena haki sau kan ro jon ka yeng mane ublay wang yeng haka pedeng jong kan nang ba
ong ye Gibril kelak ke bamut wat ye ke kemat jengoblay bat kini ke janmit ke bapun ko mu ye kata mengalem bat kini ki perlok ki bayawan ki bay kersanlem nia yeng nak ke bentak kata ban ong yang aba jengi tunginya wat pio blay tunginya wan sejan jengoblay tunginya duai kemadu blay ngakot ye pi kini ke por pinya duai bat ngak sipor pila ban yeng haki jaka ba pidon piki ba yodon hangni pila banya duai banga ublai uit ye ka jala jungi hadu kandi kandi tunginya duai parlok be junga piki ba don hang tungi ki ba don hang ninginya duai piki ba don hang tung turu ya duai shi kan tien kala biang onga blai tu isne ye ka jala me khalaya blai pelong ye nga utau nong shong shnong bala ban chiet hakani ka sen ka menta yo breu ka badai Syakani kedorbar tawan bangin yo ikin nong yalam kiban itu bat kiban yalam ye ke jat benriu bat ye ke jela hakalenti ke badai nginya duai ablai ubo kpa jungi ubah beneng niwan hikmat jongme hakani ke por ke bamenta hakani ke pedeng jong ke nong ba namara blai ni dong kam ye ke jingarap jongme ke jela me kalaya Kajalam Mikalaya Kadangkam Ya kajingalam Jome Kutrai Kochi Sungi Dwaya Kemat Jome Melangu Belai Jom Kajala Melangu Belai Jongi Ubala Kop Yangi Bangingin Pensngau Ya Kaniga Ketian Badai Kaniga Porngi Dwai Tuis Ngai Ya Kajalam Mikalaya Ngidon Kam Ya Kinong Sensyar Kiban Syapting Ya Me Kinong sensyar kiban yalamnya ke jela haka hakbat ke jing shisha trai ni pemit ya lagi kemat syome ni kulmar trai hapdeng jongki jing pensawa jongki sur ki babun ngim sngau tu nrai malang belai jongi ubakular ya kaban sngau yangi ni duai takan ni kasien kabamenta tu sai ya kinong yalam kibakat kinong yalam kiban hid yame kinong yalam kiba syapting yame kinong yalam kiban yalam ya gari bat ka chat bamriu hakalenti ka hok bat ka jing shisha kinong yalam kiban terkhat ya ka jing bha jong unong shong shnong hapo jongka kinong yalam kiba hid yame kiba kloy ban len jalade nakabenta karibat kachat benriu try ni tuai ame hoda blai ni long tang kinong pop try ni wat yame tu isne yangi bahkan ka sen kabamenta ai bau men sen chome Unyai lai lui habaro kinong shong shnong jonga jela me khalaya bangin sayoi yeki kam kiba kraw kiba me don banle blai ni kam kanti ye ka jingkular jome trai ni kam kanti ya ka jingong jome balada kibriyo jonga kinwat ye ka kmat jonga kin pai ne kelenti paman men snow na bneng badminton kya ye kari trai ni kum kibriyo jome ni penret yaladi try to snow snay ya ka jala jungi bakaganim snow snay ya ka jala jungi bakan yobyang ya ka bor chome bakalla balong biang ka jala ka batibriu tiblay ka jala ka baitu yame bat ka bait yame try ni snow kmen bamelong play bio snow gijing tuai jungi ni kam kanti kajala kabaitu yame bat kabait yame trangi smokmen bamelong play bios ngau gijing tuai jongi ni kam kanti daka jinget haga kerteng jisu trai jongi amen